ginselebrar ang ika-15 nga National Correctional Consciousness Week kang Bureau of Jail Management and Penology sa banwa kang San Jose, kon sa diin may tema kadyang tuig, "Be a Light to Others, an Instrument of Healing and Reconcile." Ang sangka semana nga selebrasyon nga ginkalipay gid ka mga preso, bangud una dya nga ginpatigayon nga aktibidades para kananda. Naghimo man sanda kang mga parol para ibaligya sa atun mga kauturan, dugang man income para kananda. Gintabungan dya ni Mayor Ronnie Molina, nga gin-imawan man ni Senior Inspector Presel Arevalo. Ginatinguhaan man natun nga taw-an tanda ka importansya, hay tungud ang atun mga kabugtuan nga digya sa sulud ka prisuhan, indi kuon nga digya tanda sa prisuhan, pabay-an na lang natun. Kag siguro, nakita ra man natun nga ang atun mga kabugtuan kadya, in one way or the other, mga biktima man tanda kang tawag nga inhustisya, pero dya taw-an natun tanda ka tsansa nga makabalik sa atun nga mainstream society. Nga kon sa diin, taw-an natun tanda ka kahigayunan, nga kon sa diin, matugroan man natun ka parangabuy-an, matugroan natun kon ano ang dapat kag bagay para tanda marealisar nanda, kon nakasala gid man tanda o kon ano nga bagay. Basta ang importante nga kadya, sa kadya nga kahiwatan, kaimaw kang atun mga preso, kaimaw kang atun mga detainee, ang mga inmates sa atun nga pamilya, kag nagselebrar tanda together sa atun nga mga BJMP officers sa Holy Trinity, nga kon sa diin ang grupo nga halin sa simbahan nga ginapangunahan ni Father Tortal, kag dya nagadihon ka kon ano pa gid nga aktibidades para sa karaydan kang atun nga mga preso. And of course, I would like to congratulate Jail Warden Arevalo kag si Father Tortal kag tanan-tanan nga mga nagsuporta sa kadyang aktibidades. Ang ini nga kahiwatan, halin ini sang 19 up to 25, a week-long celebration, no, para sa atun mga preso. Not only to give enjoyment, imatag sang kasadyahan, para man ma-instill sa mga tawo sa gwa nga still ang atun mga preso, bisan ari sila didto sa sulod sa presohan, member sa gihapon sila sa society. Kag may mga tawo man, katulad ni Father, katulad sa atun honorable nga mayor, nga nagkadto gid diri, no, ipakita ang ila suporta sa atun mga binilanggo nga ari sa sulod, nga ipabatyag sa ila nga bisan ari sila subong sa atun center, no, may mga pag-asa sila, kag way gid na sila ginakalipatan sa atun sosyedad. Nalipay gid ang mga preso bangud sa sulud kang sangka adlaw, nangin kaimaw nanda ang mga tagsa-tagsa nanda nga mga pamilya. Para sa Ko Patrol, Peter Salivar.